Mais quand un pasteur eko anaacha mivalio ya mubaya inaingia mkanisa na naiacha, c'est le pasteur d'ailleurs qui court vers les dangers kwa yeye. Valio ya watu beko mdunia. Babiana baba yetu ba jeune garçon. Beko banapika matai basi. Beko banavala madesire, unakuta mapaja yote iko wazi tondoka. Ushauri mimi nitaleta. Pasteur kama eko anakumbana na verite ya parole. Enseignant anafika ni mgeni anamwambia hapa kwangu mambo ya mabusharati, mambo ya kuvala mashipe nini, anamubloke predicateur asiseme kweli. Kwa kusema kweli, ce pasteur là n'a pas la charge ya kupeleka watu. Pasteur. Papa pasteur. Peut-être Mungu akukupa mission ya kupeleka bantu mbinguni. Weye kanisa ile uko na dirige ni kioske yako ya batu upatie mosadaka. C'est pourquoi hauna ile courage ya kusema kweli batu bapate ni kuachilia dunia ipate impact mumisa. Nisi ba pasteur tuko tunaachilia dunia, na ile iko nafuatana na mission ya kila pasteur ile bali. Jina yangu ni Apotre Gad Kazembe. Niko mchungaji hapa kwa kanisa la Muji wa Makimbilio. Iko hapa Kasenga, mkartier Kiwala, Avenue Salongo, Route Lubi, commune ya Kasenga. Nafurahi sana kumipokea na nafurahi sana a partir ya micro ya Makimbilio Media Television en partenariat na ba partenaire yetu Luapula Radio, Luapula Television na Radio Luapula FM. Na ba partenaire bote benye bekuwa mbali benye kwa karibu. Somo ya magharibi banatupatia ni kusema neno kichwa kikubwa ni sur le monde dans l'église. Bana tunapenda tutafsiri na tuongeze tupanue le monde dans l'église. Le monde c'est quoi? Dunia ni nini? Ulimwengu ni nini na kanisa ni nini? Kwa sababu tuko tunajifunza dunia ndani ya kanisa. Kama tunaanza kwa kusoma Warumi sura 12 kusoma mbili. Nasoma kwanza mu français Romains chapitre 12 verset 2. Biblia yangu inasema, ne prenez pas comme modèle le monde actuel, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence pour pouvoir discerner la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui lui plaît, ce qui est parfait. Lettre aux Romains, il andikwa na Paul anaandikia kanisa ya Warumi, anawaambia kama musijiconforme, dans un autre terme, ne vous conformez pas, yani musifanane dunia, kwa sababu munapasha kuokoka kwa kubadilika kwa akili. Kubadilika maana yake nini na dunia maana yake nini? Dunia ni masinya, ni matabia, ni madoktrine, ni maenseignement yenye kufanana bupagano, yenyewe haifanani na maandiko matakatifu na yenyewe haimupendezi Mungu. Njo dunia.
na kanisa ni ensemble ya imani ya bakristo, batu bale benye banamwitika Kristo, bana amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bana ikala fasi moja juba mwabudu Mungu, juba pokee mafundisho na batayarishwe kwa sababu ya kwenda mbinguni. Sasa kama tunataka kuleta tofauti kati ya kanisa ndani ya dunia, yaani dunia ndani ya kanisa, s'il vous plaît, maana yake ni matabia ya bupagano, ni makomportement na maenseignement yenye kuwa hors na volonté ya Mungu, yenye kuwa hors Bible, inaingia ndani ya imani na ndani ya kanisa. C'est pourquoi kile tutaikalia hapa kudebattre pendant tout ce temps ni kuonesha koma kanisa inaingiliwa na makomportement ya mubaya yenye inafanya kanisa inafanana na dunia. Ni kusema difference entre dunia na kanisa. Dunia ni matabia, ni mapratike, ni makomportement ya mubaya yenye kwa nje na mapenzi ya Mungu yenye inaingia mukanisa ama ndani ya imani katika Kristo. Ile matabia ya kipagani inaingiaka ndani ya kanisa, haingiaki mara moya, inaingiaka pole pole, inakalaka na manjia ile inaingiliaka. Cha kwanza, inaingiaka kama batumishi kwanza abayaokoka. Yani kuko batu mwito, kuko difference entre mwito na wokovu. Mtu anaamini kisha anaitwa na Mungu kwa sababu amtumikie Mungu. Kuko batu beko banafikia mulengo ya kuanza kumtumikia Mungu abayabadilika. Kama kanisa batumishi bali beko mule ndani beko na mtumikia Mungu abayabadilika, image na témoignage yabo, tabia yabo itaanza kuonekana kwa bantu bengine. Bale batu beni kubaona bobeko na kunywa mpombe kumpembeni, banaanza kukopie. Yani inakuwa kile tunataka kopie kole. Batu banaona kintu kiko kinafanya muntu moya, asema fulani shiko na kunywa mpombe, mimi njo kobe, mimi nitabakia tu kilubi paka hivi. Hapana, yeye shiko na kunywa, yeye ni mzee wa kanisa. Yani anaona kintu kiko kinafanywa na Mkristo mwingine moya. Surtout kama iko nafanyika na ba leader bali biko ndani ya kanisa, kinakalaka na impact ya kufuatwa na batoto. Banaona kia mubaya, banakopie. Ule na yeye anamuona mwenzake yuko nakunywa kaloko, sasa nikwambie, nilimkuta pastor mimi moya, ndio nilimkuta pastor yuko nakunywa, anasema tusilewe. Njo vile ile comportement inaingia mkanisa a travers muntu moya, inaanza kwenda iko na de generation en generation, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, kumwisho inageuka system ya mumisa, batu bote banoka balevi. Kia pili, kuko ba Kristo bale bangine benyewe bana migraka eko mkanisa, peut-être Dieu ma intérêt moya hivi, réellement il n'a pas la décision d'être sauvé. Kuko batu benyewe kama ata ile siku banahubiri parole ya kumconvaincre aache tabia yake mubaya, anaona nikiongeza kuikala tafikia kutubu, anatoka pakiti anaenda kumlango, anakimbia parole ya kumconvaincre aache, apende kuacha. Kuko ba Kristo beko mkanisa, ils ne sont pas là pour le salut, balikuya peut-être aombewe, eko na mashida moya fulani, eko mule juste pour ses problèmes. Ule muntu hata tupia akili kuokoka. Sasa tabia ya ule muntu mumisa, ya hata ongopa nzambi, ya hata fanya chochote. Ba Kristo na bo bale beni kwa deja beni kuokoka, baki muangalia faso yuko na jikomporte na beko na ye mumisa, banaanza kukopie matabia. Njo vile dunia inaingiaka mkanisa pole pole a travers ma comportement ya bantu mbalimbali. Ni kusema kama mkanisa muko batu benyewe batumishi abaya ukoka bien, mojue kusema kama ile makarakteri yabo bale ba Kristo bote biko mule ndani mkanisa, bakibaona banaanza kukopie, inaingia kumwisho inaeneana. Na kuko batu benyewe dans l'église abana mkanisa jua kwenda mbinguni, beko mkanisa pour des intérêts mwingine,
eko mkanisa c'est puisque baba yake ndio kanisa naingiaka, barisha bapa condition ule mwenye abata muona kukanisa abata msomesha masomo, eko mkanisa juu ya kumkamufle baba yake. Sasa ma comportement ile ya Bukristo yeye ana nayo besoin, eko na mule juu bwana yake asimuseme bukwela na yua, asipoenda kukanisa bata patana na bwana yake. C'est pourquoi comportement ya ule muntu haitaitika kuchanger, même si on prêche dans quelle dimension de l'onction, ya haitaitika kuchanger. Sasa ile resistance ya ule muntu kuchanger, bengine bale benye balishaka changer bakianza kumwangalia banaanza kumutamani, bale benye bayakuwa na imani ya nguvu banaanza kutamania tabia ya ule. Oh, mimi niliacha busharati fulani, si nilimwona eko na fulani, epi eko na bwana, epi eko na imba, anaanza kufanya kumbe ule muntu ana mumisa juu kwenda mbinguni, eko mumisa lwake juu bwana yake anatombokaka asipo mkuta ana kumisa. Sasa ule na yeye mwenye kwa mumisa juu kwenda mbinguni, saa naona anawaza ils sont ensemble, anaanza kukopia tabia yake. Ndio vile makomportement ya mubaya inaingia mkanisa, na mkanisa kama mnaingia makomportement ya mubaya tunaonaka, yani kunakeleka maalama kama mumisa munakuwa deja ile kimvundu dunia inaingia, kanisa hiyo yenyewe inaanza kuonekana. Tunaioneaka kunini? Résistance à battre pour changer ma comportement, puisque l'église est là pour faire une vie nouvelle ya bantu. Muntu alikuwa na babibi 50, quand il écoute la parole eko nena na bapunguza pole pole na vita bajaka na moyo. Muntu alikuwa na mampombe anaacha, muntu alikuwa kama mwizi anaacha. Yani njo role ya muntu kusikia parole. Sasa kama dunia inashenga mkanisa, tous les prédicateurs bakisimama kuprêcher, bantu abata itika kuchanger, kutakuwa resistance ya nguvu. Juu ya nini? Bantu wote wanakuwa naona bile benyewe kwa banahubiri pale, ça ne sert à rien. Kitu kia pili, mkanisa mnageuka kama mankundi. Utaona mkanisa mnakuwa makundi. Yani bale benekuwa deja mu makomportement ya dunia, banakuwa na kabuka class. Na bale benyewe beko banajitenga na tabia ile ya mubaya, na bo banakuwa na kabuka class. Unakuta mkanisa mnakuwa bigundi bi3, bi4, bi5, bi6, ma conflit inaanza. Aba batakatifu beko banasema bale beneko matabia moya hivi beko na baona, aba na bobe ko huko banaanza kubasema bonde beko na jionesha ni batakatifu sana. Utakuta mkanisa mnakuwa matabia ya mingi na ya lana, makelele, ma conflit, batu kukosana, bintu ya mingi sana binaingia mkanisa na binapunguzaka nguvu ya Mungu. Yani kama kanisa vraiment dunia inaingia mule ndani, mnageukaka ni kimvundu. Tukibeba kanisa tunakompare na bar, tunakuta ni pamoja kabisa. Sasa kama kanisa inakuwa ina kama dunia inaingia inavunjaka impact ya evangeli, kanisa itakuwa tena na nguvu ya bakristo baongezeke, isipokuwa batu bataanza kupunguka. Pourquoi? Nguvu ya kanisa kuongezeka, c'est le témoignage ya changement ya bakretien. Muntu anangasa fulani mtu Mungu yuko pia na mubadilisha. Huyu alikuwa ni wa mabukomvi kila siku maparke, bana muona anatulia, anaanza kulomba na buluma, ana changer. Inaleta impact, batu ba mingi banafuata kuokoka. Mais kama dunia inakuwa ya mingi, changement ya batu hakuna tena, na kama changement ya batu hakuna tena, l'église n'a plus d'impact pour changer les gens ou pour évangéliser. Kanisa inaanza kwenda kuna shuka, mkanisa mnakuwa makelele, njoo ule mtu mwenye anajiona tu nikikontinue hapa imani yangu itakufa, il faut l'église. Kanisa inaanza kwenda iko na didimia na inakufa. Ingine haina hata buloji, batu wanasingiziaka. Mebia mingi ni kama dunia inaingia ndani ya kanisa. Le monde n'a pas beaucoup d'impact plus que l'église. Pourquoi? Mamlaka ile yenye Yesu alisema tuko na bitu bideux. Ce qu'on appelle le monde, ce n'est pas le pouvoir de la sorcellerie. Ce qu'on appelle le monde, ce n'est pas le fétiche. Ce qu'on appelle le monde, c'est le comportement, c'est la vie, c'est une vie. Muimani, kunekalaka, tunetaka kuchanga. Yani, Dieu est capable d'échanger une personne,
Mais ule muntu wa kuwa changer anapasha kubeba decision ya kuchanger. Nikotaka kusema dunia inakalaka na impact, inakalaka na pouvoir ya kupenetre mkanisa, puisque iko yene kusukumwa na nguvu ya shetani. Na kanisa inakalaka na pouvoir, puisque Yesu alisema je construirai une église, ile yenye milango ya kuzimu haitakuwa na nguvu. Kuna ikalaka tabia na kuna ikalaka nguvu ya giza. Nguvu ya giza ni c'est une puissance invisible yenye kunatoka kwa diable directement pour attaquer l'église. Mais le monde, dunia, ni puissance ya comportement yenye kwa mubantu benekuri ya bukari. Na njo ile yenyewe Biblia ilituambia tusifanane dunia, tuitike kuwa transformé par un renouvellement de l'intelligence. Yani inabidi akili yetu ibadilike. Tunapasha kuchanga. Mungu analeta nguvu na siye tunadeside kuchanger. Nguvu yake selon vile unaongea, nimepatia mamlaka yote. Kweli tumepatia. Mungu alileta mamlaka yote katika kanisa ya kuchanger. Me ya kuchanger muntu ule mwenyewe anajiweka ko. Par exemple, muntu ako na njala. Njo nilete mfano hapa, naona kila auditeur wangu na spectateur atanifata bien. Uko na njala, vous avez faim. Vous ne dites rien. Uko tukimia. Banaleta vyakula, banaweka pa meza. Unaikala? Mimi nishasikia njala sana. Tutakuuliza ushasikia njala, mais vyakula viko pa meza. Tu n'as pas la volonté de manger. Yani ukikufa na njala pale, haina probleme ya mwenyewe eko na kuchunga. Ni probleme yako we mwenyewe au kupenda kulia vyakula. Les changements aussi dans l'église. Yani mtu kama a changer, haina kusema kama Mungu ana nguvu ya kumchanger. Ni ye moya akupenda Mungu amchanger. Pourquoi? Pour changer ni kuitika mista kunyaka tena pombe, mista kunywa. Quand tu prends la décision, mista fanya tena hivi, la puissance de Dieu inakuwa kunyamu décision yako na inaarete, na we moya utaanza na kujiuliza comment j'ai abandonné. C'est puisque tu as décidé d'abandonner. Hata mwenye mimi hapa ukiniuliza comment j'ai réussi ya kuacha kufuta bangi, kunywa mpombe, kufanya kutumikisha madrogue, ukiniuliza comment j'ai abandonné, je ne peux pas te dire. Sitakwambia na procédure, je ne sais pas. Je ne sais pas comment j'ai abandonné. Mais kile mimi niko mwenye kujua tu, j'ai pris la décision d'abandonner. Pale mimi na décision ya kuabandonner, la puissance de Dieu vient m'accompagner. Muntu atako na kunywa mpombe pale, wala mimi roho yangu iko inakutulia, nishayo sikunywaki. C'est puisque j'avais auparavant décidé d'abandonner, ndio nguvu ya Mungu inaniaccompagner. Ni kusema muntu kama apendi kubadilika, ce n'est pas l'erreur de Dieu, c'est son erreur et sa volonté. Impact ya dunia inakalaka comportement. Mudunia hapa tu ni kwambie vérité, même les informations. Une mauvaise information circule trop vite. Kitu cha mubaya kinaendaka bupesi. Kitu cha mzuri kinaendaka pole. Sasa mambo na ya tabia mubaya. Muntu akiona tabia mubaya, les gens ont tendance à copier toujours des mauvaises choses. Kwa kukopier muntu kona lima mashamba pale bien na nguvu sana. Non. Mais tuko na bajeni fie, nileta mfano bajeni fie tuko nabo hapa. Niongelee zaidi kwanza batoto betu tuko nabo Mkasenga. Quand elle part à Lubumbashi, banafika ku Lubumbashi panjanja pale mu Kenya, banaenda kukulangula mabintu. Bo abaonaki ba mama commerçante wale wako najipana banamuke kuujisha. Bo abaonaki ba jeune fille ba ingénieur wale wako kwenda ku université. Bo banaangalia tu majibu tu mfupi na tumakola. Anashindwa kuangalia kusema kama mule mwanamke muko na batu benyewe, elles sont fortes et travaillent comme les hommes. Elles gagnent l'argent. Unaona? Yanaona ako tu makola. Anatokea Lubumbashi, elle rentre. Ole arudi huko na marchandise, yanarudi huko na akila kuvala makola. Sasa Bible inatulomba tuwe renouveler intelligence, c'est-à-dire tout commence dans le cerveau. Bile tunawazaka kama bina changer
na mwili wako hautafanya kitu. Pourquoi? Mtu hawezi kwenda kuiba quand d'abord il n'a pas réfléchi dans sa tête. Kama mkichwa muna changer na kwenda kukuiba, mtu anaacha nikienda kuiba pana batanibamba, hapana, ni makosa, nitamkosea Mungu, taharibisha reputation yangu. A partir ya bile namfanya mtu kule bali monaka naiba, banaanza kumchunga batambamba, abambambe tena, puisque il a décidé dans sa tête que je ne ferai plus ça. Ni kusema dunia iko na impact yake na Mungu iko na nguvu yake. Mungu iko na nguvu ya kumchanger mtu kama ye peke anajipana kwake, na dunia iko na puissance ya kumuronge mtu bila hata aya wala bila resistance. Kama ule mtu eko mkanisa na apendake kuchanger, papa, dunia itamukonsome d'une façon extraordinaire na atakuwa sans forme. Kama tunasema masigne ya impact misa, tukiangalia kweli dunia ishajiplonge mkanisa, makomportema ya mdunia ilishaingia ndani ya kanisa. Tuangalie habillement, la différence entre habillement ya bantu benye ya ukoka na bantu balisha ukoka. Utakutanisha bale benye ya ukoka beko nafala ko na bien kupita bale benye balisha ukoka. Je ne peux pas condamner, mais je vais directement aux dirigeants de l'église. Si ba dirigeant ya kanisa ni si ndio tuko tunaacha nguvu ya dunia ingie mkanisa. Kuko madance, kuko makri, kuko muziki. Muziki haikuanza kudunia, muziki inatoka mbinguni. Mais utakutanisha ma chanson, même les cantiques, unakutanisha ma cantique, masolo yote ni ya Koffi Olomide, permettez kumutaya, masolo yote ni ya Jibe Mpiana. Mais tumamo njo bana kreye moto banangisha mamule Yesu Yesu nzambe nzambe nini na nini, bana kreye moto mabintu. Me unakutanisha ele dance na bitu yote ni bia dunia. C'est le rôle des dirigeants. Njo rôle ya pasteur veiller, tunaitaka veiller. Pasteur anapasha kuveiller. C'est pourquoi atakasamba juu anapasha kuveiller, anapasha kukesha juu ya kusaidia kanisa ifikie kule kwenye kunaenda. Baisraeli benyewe kwanza bale balituandikia, balituletea Biblia. Kama unaenda kuangalia vile Baisraeli banavalaka papa, les arabes la que vous voyez banavalaka, ba mama banajifungia paka hapa, banabakia kabuso. Ndio vile Baisraeli banamki banavalaka. Bo benye balituletea évangile, banavalaka d'une façon là muzuri sana. Na kule kwa balisha yua, ukimwona mtu na mini jupe, c'est une prostituée. Mais quand un pasteur eko anaacha mivalio ya mubaya inaingia mkanisa na naiacha, c'est le pasteur d'ailleurs qui court vers les dangers kwa yemoya. Mtu konasema bonani mafundisho ni ya kumashamba. No. Mimi nilete kwanza mfano. Si tuko na batoto betu banakalaka banafanya defense. Anamaliza universite, anaenda ku defense. Sijui kama mshaonaka mmoja anaenda ku defense mumeniship. Banafalaka paka bien. Si ndio kubantu unapaswa kufanya defense, ampaswa kuvala mzuri. Mais kifula mbele ya Mungu. Qu'est-ce qui va empêcher mtu kama iko mpresence? Yani tunapasha kuleta difference. Makantiki ya bantu ya Mungu na makantiki ya bantu ya dunia inapasha kwa inaachana. Mivalio ya bantu beko mdunia. Babiana baba yetu ba jeune garçon, beko banapika matai basi, beko banavala madesire, unakuta mapaja yote iko wazi ishatondoka. Vile vile Rihanna alivala, banabeba ile masysteme ile ya Rihanna banileta mkanisa. Sasa pasteur kama iko naona, c'est le pasteur qui doit veiller aux enseignements de base. Kila misa, kila pasteur iko na enseignement de base Mungu alimupatia ya kupeleka nayo batoto mbinguni. Puisque dunia tuko nayo hapa, nous avons des églises kutoka kwa shetani. Yenyewe iko na kokota bantu kubapeleka kumoto. Et il y a des églises qui doivent amener les âmes au ciel.
kuna pasa kwa tu tofauti. Je ne crois pas kama pasteur vraiment kama Mungu alimpatia mission ya kupeleka maamu mbinguni, kama anaweza kuacha ile système, s'il vous plaît, pasteur, les pasteurs là qui prêchent la vérité ya éliminer puissance ya dunia mumisa, ils ne sont pas trop aimés par le monde là. Bale ba chrétien benye kupenda kutembea kulobana mumai ya ovyo, ils sont contre les pasteurs là qui enseignent et qui brisent le pouvoir du monde par les enseignements. C'est-à-dire quoi? Tunakalaka préservé kanisa par les enseignements. Mumafundisho le bonafundisho ndio ta permettre kubriser les puissances, batu baji conformer kutabia ya Mungu. Pasteur wangu, évangéliste, enseignant, diacre, apôtre, docteur, s'il vous plaît, si nous tunapasha kuveiller mon enseignement, il est balitupatia. C'est pourquoi Jésus nous a montré l'exemple. Un jour, Jésus anaenda kukuomba, anafika mu temple, anakutanisha nsoko, bantu beko na ujisha msoko. Il était fâché, anasema muna changer, muna leta nsoko mumisa. D'ailleurs, alibebeka na fimbo kupika bantu fimbo, kubafukusha nje na kubambia munageuza nyumba ya baba yangu nyumba ya sala, mo munageuza nyumba ya kufanyia buchuruzi. Il y a des églises qui sont venues pas pour sauver les âmes, mais Dieu a kufanya commerce, c'est-à-dire ils sont là pour les offrandes. Kuko makanisa yenyewe, ce sont les églises des commerçants. Ba pasteur ni ba commerçants, ba shafanya les églises leur kiosque. Kama muntu alishafanya kanisa ni kiosque, ce n'est pas un lieu pour préparer les gens pour aller au ciel. Papa, il accepte tout, même lui. Eko na bambia na batu di pasteur moya nasimama eko na ubiri anasema no, uko navala bimajipe bya mrefu bimankanzu bilefu binafichika na makafelo, utapata je bwana kukuoa bana faraka ko tumango to mfupi. C'est le pasteur qui encourage même l'église ba se comporter selon dunia. Ce pasteur là n'a pas besoin des âmes, yeye eko na besoin muyale mumisa, mutoe sadaka na afanye kila kitu kyote kenye ko natafuta. Il n'a pas besoin des âmes. C'est pourquoi mnaona makanisa yanakuwa ni changanya mpaka vile wewe ulisema baba journaliste ulisema kama ba pasteur hivi shie tuko hapa tuko tunaona, ndio tuko tunaona ule mwenye alipatiwa mission na Mungu ya kusove maam, akiona bya mubaya atakaripia na kubanyolosha batu batembe mzuri, na mwenye hana na bezwe na batu baokoke atabaacha bayale lwake bamutole sadaka, avimbishe poshi yake na mambo yake inaisha. Ana na bezwe ya batu kushanje, yani beni kuachilia dunia ipate impact mumisa. Ni si ba pasteur tuko tunaachilia dunia, na ile iko nafuatana na mission ya kila pasteur ile balimupa, puisque kuko bale balipatiwa mission vraiment ya kupeleka batu mbinguni, na kuko bale benyewe ils ne sont pas là pour le ciel, ils sont là pour leurs proches. Yani mlwake ni avimbishe ntumbo kunaisha. C'est pourquoi kila tabia yote takia mkanisa ataiacha na iwezi kuikemea. L'église dont nous parlons aujourd'hui ni ile tunaitaka l'église corps du Christ. Na mimi hapa niko naongea puisque tuko na ile tunaitaka une église locale. Église locale ni sawa hivi kishi tuko hapa na charge ile Mungu alinipa ya mji wa makimbilio. C'est ça l'église locale, mji wa makimbilio. Na kuko ile tunaitaka l'église universelle. Yani tous les chrétiens mêlés. Ile kanisa yenye Yesu alisema atakiaka kubeba, cette église là. C'est ce que nous parlons. Hapa mimi mwenye nikuongea hapa, je m'adresse à l'église universelle. Yani niko naongea avec tous les chrétiens ya ma différentes dénominations, bila kuangalia njina fulani, njina fulani, njina fulani. Je parle à tous les pasteurs de l'église universelle. Benukwa kwa Europe, benukwa kwa Amerique, benukwa kwa Asie, benukwa kwa Afrique centrale, benukwa fasi yote. Dawa ya munene
dawa ya munene iko na si bachungaji. Dawa ya kwanza, pasteur ye mwenyewe kwanza, mchungaji anapasha kuangalia kanisa yake en face, a vérifier, a angalie, a étudier, angalie mwendo wa kanisa yake, puisque weye uko na mission Mungu alikupa. Kama wewe peke utaangalia la réalité de ton église en face, puisque tu ne peux pas amener une église quelque part kama kwanza au yangalia pale kwenye iko. Kama unaona kama kanisa yako dunia inaingia, uko na kazi mbele. Ugundue kwanza realite en face. Pili, ukikuta ke kanisa dunia inaingia, prépare les enseignements de la parole de vérité. Décide de dire la vérité. Décide de dire la vérité. Sema kweli, uvunje impact ya dunia kupitia mafundisho. Dawa, c'est enseigner la vérité de la parole. Pili, le pasteur doit avoir le temps de prier pour le changement de son église. Paka vile unasema, kanisa ina tena concentré kwa mambo ya kanisa, les gens sont concentrés kudunia. Unaona teknolojia ina kusema kama ba Pierre balikuwa concentré na bia maombi, bia kusoma neno la Mungu, puisque akukwaka teknolojia. Hapana. Kulikuwa teknolojia de leur temps. La teknolojia tuna reglementaka. Kama wewe peke ukipenda kukesha au telefone, kuko batu wenyewe tutosha kwa mkanisa, même dans des bureaux. Mtu anaenda ku bureau, si hatukuanza teknolojia, bana tuletea sibe ni kutumikisha teknolojia. Si ndio bajinga. Bazungu banafanyaka hivi. Ils ont leur bureau. Ils ont leur bureau. Mwa ile bureau yabo, banakwambia kama tu ne peux pas entrer dans le bureau avec ton téléphone. Ukitaka kuingia mu bureau barisha hiwa umu mko teknolojia, banaiba telefone inabakia ku security. Wewe mu bureau utaenda kutumikisha amo telefone ya mu bureau yako jusqu'à ta sortie du bureau. Ni juu ya kureglementer ke buwe concentré. Imagine bale bene kututengenezea ma telefone, bale bene kutengeneza ma television, bene kutengeneza biote, bene kutembeza ma avion. Est-ce qu'il y a bana technologie? S'il vous plaît. D'ailleurs, quoi lié à la technologie 24/24 ne kukosa bia kufanya. Quelqu'un vraiment mwenikuwa na kazi ya kutumika, tu n'auras même pas le temps avec ton téléphone. Unaenda mumisa. Unajua mimi naenda mumisa ni kusikiliza neno la Mungu. Mtu anaacha kusikia parole, anakuwa na telefone kwa TikTok, Facebook, wapi anaingia humu na vile batamaliza kuhubiri. Na mwingine analala. Ujua kusema kama kanisa ule muntu tu moya ule, le monde lui a déjà rongé. Inabidi apate parole ya vérité et que pasteur asaide ule muntu en enseignant la vérité na apate temps ya kuombea kanisa. 3. Pasteur anapasha kulamusha kanisa par la vie de la prière. Ba Kristo beko sabatoto. Ukubambia acha kwa telefone yako weka chini uongee na Mungu. Yani ba kanisa ce sont des enfants. Ataki kwa na 70 ans. Quand il est dans l'église, c'est un enfant. Inabidi pasteur son père amwambie bia yeye kufanya mumisa. Mais quand le pasteur ne lui dit rien, atafanya vile vyenyewe yeye peke ataona kufanya. C'est pourquoi l'église, pasteur iko na charge ya kukonduire kanisa kuuzima wa milele. Tukiacha dunia, nakumbuka mwalimu mmoja nilikuwa hapa kilio kimoja, mwalimu mmoja yuko anafundisha anasema, Biblia inasema tuache dunia magugu na ngano. Ye mwenye Mungu atakiaka kudifferencier. Ce n'est pas dans l'église. Dunia hii tuko na ikala, le monde que nous vivons. Hapa tuko na ikala. Hivi niko naongea mimi, je suis en République démocratique du Congo.
dans la province du Haut-Katanga, dans le territoire de Kasenga, mon commune ya Kasenga, mon quartier Kiwala. Nous sommes des chrétiens et des païens. Njo shamba. Ce n'est pas dans l'église. L'église, il faut te préparer. Bantu bale benyewe, parapanda ikilia, trompette ikilia, batu batanyakuliwa. Na bale benukwa mudunia, toi tu ne peux pas aller les prendre ou bafunge mankamba. Non, tu les laisses comme ça. Mais we mwenye balikupa charge. C'est pourquoi kuko ngano na magugu. Ile ngano ni ngano, ni blé. Puisque kuko chef mwenye kuitengeneza ile mablé. Tukiachilia papa, même toi même pasteur tu ne partiras pas. Na we bataka kukukata, bana kuchoma moto. Ni kusema nous devons veiller, d'enseigner, de prier pour l'église. Et surtout les enseignements de vérité. Encourager l'église ya kuishi mumaisha ile Mungu anatafuta. Ba jeune garçon, de le bas âge, et batote ekodim, ba jeune, ku accentuer mon enseignement, il est à permettre même tout balamuke, na pasteur a veillé pour éliminer l'impact du monde dans l'église à travers la prière, les enseignements, les tamsaidia, sana, ku éliminer ile pouvoir ya dunia mukanisa. Tukiachilia siye bachungaji kanisa, kanisa inakufa. Pasteur mwenzangu, usisahabu abakukupatia kazi ya kukesha pa TikTok. Bali kupatia kazi ya kuveye sur les âmes Mungu alikupa. Utaenda kupeleka raporo ya banani benyo na batilia beko wanapotea. Quand on veille, c'est-à-dire ni kukesha pasipo kulala, kufundisha, kukemea, kuonya, kushauri. Usisema unajua ba pastor ba mingi banaongopaka kusema verite, mkisema ba Kristo batafani batakimbia. Kama utafikisha kumbingu sa rizika na bale sa Mungu alikupatia. Usipende mkanisa uwe na 12,000, 50,000 et que ces 50,000 là est égal le monde. Dites la vérité na ile itasaidia. Nilisema na tena que la charge du changement radical des enfants, en premier, ni les enseignements de vérité, il est dirigeant à ne pas se sacrifier. S'il vous plaît, kama pasteur ana intention ya batu kuchanger na ye mwenyewe balisha muronge par le monde, basi makele kanisa haitarudia tena comme enseignement de vérité. Et tout prédicateur qui va enseigner la vérité sera l'ennemi du pasteur. Papa pasteur, peut-être Mungu akukupa mission ya kupeleka bantu mbinguni. Weye kanisa ile uko na dirige ni kioske yako ya batu upatie mosadaka. C'est pourquoi hauna ile courage ya kusema kweli batu bapate kuokoka. Mais kama ulipitiwa, ulisaulika, papa, na kuomba urudie kwa enseignement de base ili itasaidia wewe mwenyewe kwa juu ufike pasteur, bali kuokoa kupitia mahubiri na mafundisho. Sasa wewe kama bali kuokoa, wao utapenda kuokoa wengine na wewe bali kupatia kazi ya kuokoa wengine, unapasha kudeside kurudia kwa enseignement de base pour que kanisa ilamuke na itembee mapenzi ya Mungu. Ushauri mimi nitaleta, pasteur kama eko anakumbana na verite ya parole, enseignant anafika ni mgeni anamwambia hapa kwangu mambo ya mabusharati, mambo ya kuvala majipe nini, anamubloke predicateur asiseme kweli. Kwa kusema kweli, ce pasteur là n'a pas la charge ya kupeleka batu au ciel. Ile kanisa yake ni kioske. Ao il est déjà rongé à 90% par le diable. Anamuaveugle, anasahau mission ile Mungu alimupa. Lakini mie hapa à travers émission, unajua, même quand vous parlez de la vérité de la parole, ata pa ma réseaux sociaux, bantu abata kufuata. Mais kama unafanya comédie, utaona mvumilie que je dise un peu la vérité.
asa. Je parle d'abord de nous Congolais, de nous Africains. Quand on parle de la comédie, muntu kona vula tu manguo analabisha kinywa, utakutanisha de 20 millions de vues. Mais muntu kama iko na promouvoir ata shamba, analimaka tomate, iko na promouvoir shamba juba tu ba client bende ba mutu, utakutanisha il n'a même pas de soutien. Mais muntu anavula tu manguo, anatosha chemise, banamufilme, utakuta ma commentaire ata yote. Si nous kusema les gens sont aveuglés et leurs têtes sont ensorcelées. Même la parole, les prédicateurs qui parlent de la vérité de la parole ne sont pas suivis. Nabarisha Julikana. Ah, ma profondeur pasteur fulani anakufuata. Beko c'est-à-dire Bible nasema le temps de la fin. Bantu batakimbia kusikia vérité. Batajitafutia ba enseignant. Yani bale bantu benye balisha kwa ronger na dunia. Ils cherchent les enseignants qui parlent de leur comportement. Bale beko na ba appuyer mon comportement yabo. Papa, et nous sommes manfou. Lakini si tutafundisha vérité. Kama ni bantu ba deux batafuata mafundisho et que inabagusa banakuwa sauver na banaitika ko changer, njo bale benye Mungu aliprepare bafuate mafundisho yetu. Et si ce sont des millions de dollars que nous devons dépenser pour juu ya bantu 4 bapate kuokoka, nous sommes satisfaits de ces résultats-là. Kuliko batu batufuate 1 million et que ces 1 million là bantu bapate kuokoka. Pourquoi? Même l'internet, c'est du commerce. Il y a des pasteurs comédiens. Pasteur comédien, il fait la comédie à la chair. On a bantu bile boko na mfuata. Tele 2 millions de vues de commentaires. Namadon. Kama tukiko kufuata. Ce sont des pasteurs comédiens. Utakuta qui ont beaucoup de soutien. Utakuta ni machèque. Pasteur enfant comédie couché. Ni machèque à ma million. Mais bale benye boko na fondisha évangile, ils ne sont même pas soutenus. Pourquoi? Les gens craignent la vérité. Mais nous devons rester dans la vérité. On parlera de la vérité. Batu kama batasima ma radio. Sawa, ata muntu moya, ata bantu ba deux bale batasikia parole, bakikuwa sauvé, si tunarizika et nous sommes satisfaits de ces résultats-là. Mais nous comme kujua kama le monde il s'est impacté kanisa na si tutasimama kufundisha parole de vérité iende ina impacte dunia imgeukie Mungu. En premier, mina baonea buluma. Pourquoi on fait ces convois? Pasteur Alisha Anguka. C'est pourquoi changer un emplacement, pas que changer Église universelle, pas que changer imani, la foi en Christ. Que changer milieu par rapport, puisque le pasteur a la charge de te conduire. Pasteur kama Alisha Anguka na iko ma comportement mubaya, il n'a plus de pouvoir sur ses enfants. Kama pasteur anapondoka, tous les fidèles de cette église-là, qu'on a risque ya se conformer kutabia yake. Papa, mama, au kumujuwaka Mungu, kama tunasoma Romains chapitre 10, tunaanza tupa verset 8. Biblia inasema hautamjua Mungu kama hakuna mtu ule mwenyewe alikoongelea mambo ya Mungu. Le comportement des serviteurs de Dieu dans l'avancement de l'évangile compte beaucoup. Pourquoi? Paul y est moya dans des écritures anasema mon 1er Corinthiens. Anasema soyez mes imitateurs comme moi-même Paul je le suis. Ni kusema pasteur anapasha kumfuana Kristo
bantu bakitaka kumuona Kristo bamuone mu mifano ya pasteur. Sasa kama pasteur iko na mifano ya shetani na tous les chrétiens là risquent tous de périr, de partir, bote banapasha kwenda batapotea. Papa, abandonner la foi c'est mauvais, mais changer les lieux de culte sio nzambe. Papa, kama unaona bintu pasteur yeye mwenyewe tu akupeleki mbinguni, utaanza kujipeleka we mwenyewe. Ni paka pasteur te conduit à travers la parole, ndio kanatuambia tusafanye. C'est lui qui nous oriente. Sasa kama yeye mwenyewe akutoriente anapotea, sasa mwe wengine mtafanyika je? Mnageuka kila mtu pasteur wa roho yake, mnamwacha pasteur bien ni mambo yake, mimi hainiangalii. Le monde d'aujourd'hui, les églises d'aujourd'hui, ba pasteur beko banapenda. Je sais que nous sommes à la fin, mais acha nifanye aka ka parenthèse kadogo kanaweza kubasaidia batu ba mingi benikuwa mu confusion mwa ineno. Écoutez, ba pasteur ba mingi banakuwa banapenda ba Kristo, il fabrique ba Kristo bawe ba foisia bobo, que les gens là, les personnes, les chrétiens soient fidèles au pasteur et non à Dieu. Que les chrétiens ressemblent au pasteur et non à Christ. Ni kitu kimoja kenye kinaleta confusion sana. Unaona je, kama pasteur connecte les gens à Dieu, pour que weye bantu bamujue Mungu, il faut bamujifunze kwako, mutabia yako, muwali yako. Monesikie. Les gens veulent les pasteurs, s'il vous plaît. Je ne vous attaque pas, mais je dis la vérité. Koko ba pasteur bako napenda banaweka les chrétiens ba fidèles, banabaweka mu maposhi yabo. Ils deviennent leurs fidèles. Ils ne sont plus des chrétiens, ils ne sont plus des croyants en Christ. Ile njenye iko inafanya bantu beko mukanisa, ils ne sont plus de Dieu, ils sont du pasteur. Par exemple, muntu anasema mile pasteur misukufuata pasteur pa misa nilimufuata Mungu. Ni kweli, me ule wa kukushonta Mungu anapotea. Wote nda wapi kwenye ujui? Juu mweni wakukupeleka hako njole anakufa munjia. Unapasha kutafuta, unapasha kuomba Mungu akusaidie upate mtu mwingine wakukufikisha mbinguni. Tu ne peux pas arriver seul. Tous les chrétiens yenyewe leur pasteur est déjà sur la terre, alisha kufwa. Na mwe wenyewe mutakufwa paka. Papa, ungali na nguvu vya bongo, me ya un temps yenyewe moya tu utaona tu bila kukuya nguvu, utadeside tena kanisa unaacha. Ni kusema ni adage ya mubaya. C'est pourquoi j'encourage les pasteurs à ne pas décevoir Dieu et les chrétiens qui suivent Dieu en derrière mumukongo yabo. Ba pasteur ambana ba Mungu. Ba pasteur ni mifano ya Mungu. C'est-à-dire eux ressemblent à Dieu. Na si bengine bote ba Kristo tunamwangalilia Mungu juu aonekanaki, tunamwangalilia Mungu mu comportement ya pasteur. D'ailleurs, le leader, c'est lui qui est devant, qui appelle les gens. Twende huku. Hapana yalisha bakia kule sa plaque. Eko na bambia non njia kwenda mbinguni. Iko mwende tumtembe pale mu 5 metres. Sasa kama yeye mwenyana na besoin kwenda mbinguni, shaache. Papa pasteur, kama unaona hautabiweza, subiache. Ao uko naingia kanisa yenyewe, ule pasteur n'est pas pasteur avec mission d'amener les gens au ciel, il est là pour son ventre. Juu ya nini? Impact ya dunia mkanisa, kazi yake c'est détourner les chrétiens à la mission du salut et à la sainteté. Na impact ya parole de Dieu, mumisa, c'est encourager et impacter les fidèles à abandonner les comportements ya bupagano,
bakimbilie mubutakatifu pour aller au ciel. Sasa kama wakutupeleka, wakutuankuraje, wakutuambale musentete, ye moya anakufwa na si bengine bote, nous risquons de devenir comme lui. En conclusion, l'église yenyewe ilishaingiliwa na matabia ya mubaya, nguvu ya kuhubiri inaisha, nguvu ya maombi inaisha, nguvu ya imani inapondeka, nguvu ya kiroho inapotea. Mukanisa mtayala makonflit, mukanisa mtayala makurso pouvoir, mukanisa mtayala mifalio ya kimapepo, madanse mondaine. Make mimbo utakuta mukanisa ni kimvundu na benye bapagani beko banatucheka. Na kuraja boku ya kukanisa haina hako. Juu ya nini? Tunababare par rapport na mwendo wa kanisa. C'est pourquoi kuna pasha kulamuka ba hero. Ceux qui doivent se sacrifier. Kama batatuchukia sawa, kama batatusema sawa, kama batatukimbia sawa, bale bantu benye batasimama pour défendre la vérité de la parole. J'engage les évangélistes, les enseignants, les pasteurs, les apôtres, les évêques à faire revenir l'église à la croix, au salut. Turudishe kanisa kubutakatifu. Le monde ni zambi. Turudishe kanisa kubutakatifu à la sainteté. Mafundisho ya utakatifu haifundishwi tena. Mkanisa mnakuwa tu paka baraka, kuinuliwa, utapanda, utapata grade, utapata fonction, utapata promotion. Mais même si nous gagnons le monde et que ma âme yetu inapotea, d'ailleurs faida iko wapi? Quel est l'intérêt? Kwanza tu hapa dunia, hapa tu. Même si vous avez des milliards et des milliards de dollars, ukikufwa hatuta kuzika na madola, utaenda we mwenyewe, tutakuvalisha bilato vya share, costume ya share, cercueil ya share ya kutoka kwa Europe, mais ton âme là inapotea, ton âme là inaenda kwa enfer. Hata batu banayala monde mujima banaka kuyala kukilio yako, mais si ton âme là n'a pas été sauvée, unapotesha mambo yote. On ne refuse pas la bénédiction. La bénédiction ni bintu vya kutuaccompagner dans la foi, mais aina primordial. C'est pourquoi Yesu aliacha nagiza nasema d'abord le royaume des cieux. Na maécriture inaongeza kutusema musikuwe barafiki ba dunia. Les gens ba chrétiens banapasha kujekate na bantu bale balishapondoka. Utatembea je na bantu bene kupondoka? Ukigeuka rafiki wa bantu bene barafiki banzambi, ils vont t'impacter, batakukokota. Pengine uyakuwa na misimpo ya imani ya nguvu. C'est pourquoi unapaswa kuwa na bahami ba kufrekante, na benye au pasi kufrekante bale unaona kama maisha yabo iko ya désordre. La Bible nous dit écarte-toi de ces personnes là. Usibafanye baadui, lakini usisogele nabo kabisa, sababu banaweza kukuingiza kudunia. Na dunia ile, kanisa ile yenyewe inayala butakatifu. Les gens sont encouragés sur la parole de vérité. Utakuta kanisa nguvu ya Mungu iko natembea, batu beko banaokoka, l'église se multiplie. Multiplication ya maam inatokea kwa témoignage papa. Kama témoignage ya kanisa iko mubaya, les gens sont découragés de venir croire Christ et se déposer dans votre église mkuchungilia enlèvement. C'est pourquoi l'église doit avoir un bon témoignage. Les dirigeants de l'église doivent avoir un bon témoignage. Na tunapasha kuencourager kanisa kusainteté. Kanisa irudie mubutakatifu. C'est pourquoi ile kanisa ya zamani, ile kanisa ya kwanza, ilikuwa kana nguvu, ilikuwa kana uwezo, ilikuwa kana ponesha, inafungula batu, inaokoa batu. Ya sasa na nguvu yenye ya kuokoa hakuna, na nguvu yenye ya kufukusha hata mpepo hakuna. Pourquoi le monde est en train inaua juu nguvu ya zambi inauaka puissance ya Saint-Esprit. Turudie kwa mafundisho ya kwanza, turudie, tuache kizungu muimani. Zambi haina na kizungu, hapana. Tukumbuke garika mudunia, tukumbuke Sodoma na Gomora. Hatukuanza sie leo zambi, hapana. Sie tuko na grâce, Mungu anatuacha tutubu. Revenons à la repentance
les messages de la repentance, les messages de la sainteté, les messages de l'enlèvement de l'église inapasha kurudia mkanisa pour préparer l'église. Na pasteur kombana na tabia ya dunia, sababu kama dunia inaingia mkanisa, siku moja na we pasteur utaliwa na ile dunia unaachilia. Je m'adresse kubatu wa classe 3. Classe ya kwanza à tous les chrétiens de l'église universelle. Ba Kristo bote ba mudunia beni kunifuata. Munapasha kukemea ange, musiache dunia inyimeze. Angalia marafiki ba kutembea nabo. Il y a des milieux que tu ne dois pas fréquenter comme chrétien par rapport na impact ni kwa pele fuashi. Ukijiachilia dunia itakumeza et tu n'iras pas au ciel. Kia pili, je m'adresse directement kwa pasteur na ba dirigeant na batumishi ya Mungu. Tu fais revenir vérité ya parole, turudishe maisha mtakatifu kwa kanisa dans les enseignements. Tu encourager kanisa irudie kwa mtakatifu juu nguvu ya Mungu irudie na wokovu kweli. Kwanza Yesu alituambia hivi, allez faites les nations mes disciples. Kama kanisa haina tena na impact ya kuokoa watu, mission inapotea. Tukikuwa na impact, c'est-à-dire tunatembea mtakatifu na watu wako na changer tabia. Ba pasteur mbebe courage. Mwa wenyewe makanisa yenu ni makioske. Hii message ukiipokea, change la mission. Geuka évangéliste, quelqu'un qui doit amener les âmes à Christ. Na mwe ba pasteur wenyewe vous avez déjà été aveuglés par les bénédictions. Unajua kuko ba pasteur wale wenyewe quand il était pauvre, il n'avait rien. Il parlait le message et la vérité. Vile konaenda na panda, vile konaenda na barikiwa, anakuwa na magari, anakuwa na makanisa munene, njoo vile na impact ya message ya sainteté na fani inapotea. Prenez courage. Malgré les combats, mumkini mule mwenye uko natumika. Wewe ukikuwa na message de la vérité, tous les pasteurs benekuwa rongés dans le monde, abata kupenda. Et ayez le courage. Battez-vous pour la sainteté de l'église, na ile itakusaidia. Et en dernière position, je m'adresse kubantu bote bali benyaba yamini Mungu, bali balikuwa découragés, bali balikuwa déçus par les comportements de l'église. Hakuna différence. Papa, makanisa ya kweli ingali iko. Na ya bongo iko wako. Ile ya bongo iache. Wende uingie mwile yenyewe iko nafundisha kweli ya neno la Mungu. Usipoteze wakati mkusema siye na Bakristo tuko tu pamoja, kwanza na sisi tunapita. Hapana. Unampita ule mwenye kupondoka au mpiti ule mwenyewe eko natembea mtakatifu. Makanisa ya kufundisha kweli iko hako na mikono iko wazi, iko na kulomba uende usikie parole ya Mungu, utakuwa edifié, utashange na utafika mbinguni. Acha kufuata mafundisho ya watu wenye kupondoka. Itika kupenda parole. Pour terminer, je vous encourage les chrétiens d'accepter la vérité de la parole. Amopendi tena kusikia parole ya kweli. Mungu anapenda bidanganye, bima prophecy ya bongo. Unaona, ulishapata single ya noir. Mama yako, jina yake ni Chantal. Mnenda birudia, njoo kuyala. Kufuata tu kabisa kabisa mule ndani. Quel est le message central ya hii parole yote? Ini rien. Sikiliza. Usikue baridi, usikue moto. We moya, bakia namna moya. Itika neno la Mungu la kweli. Je vous encourage d'accepter la parole même si kuna luma. Njoo dawa yako ya kukuponesha na ya kukuokoa. Hapa uko unanifuata na kukaribisha. Fuashi yote kwenye uko. Itika neno la Mungu la kweli na ingia kanisa ile yenyewe imani yako iko najengwa, pande iko na pomoka. Kama uko naingia kanisa yenyewe imani yako iko naenda na kufa, change les lieux, ce n'est pas un péché. Uende kuko bantu benyewe Mungu alishabatuma vya kweli, wako wanafundisha parole ya kweli na watakusaidia kufika mbinguni. Acha kufuatana na maneno ya bongo, penda maneno ya Mungu ikusaidie. Najua unanisikia na mimi naamini kwa mkono wa Mungu utakugusa. Basi nikuombee wewe mwenye kunifuata.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye anasikia hii message, mission yako ni kurudisha kanisa muvolonte yako ya mtakatifu, lakini shetani anatuma baenvoye baki, bafaux prophète, bafaux docteur, bafaux apotre, bafaux pasteur, benyewe bafaux evangeliste, benye banainuka juu ya kudeboshe bafidele, kubatosha muparole ya vya kweli, kubapeleka muparole ya vya bongo. Mimi naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mwenye anasikia message awe touché par le Saint-Esprit, aguswe, arudie kwa maisha mtakatifu. Batumishi bote bale balipondoka, baliacha mission a travers ya hii parole na hii message, barudie kuokovu ya bantu, basiende tu mutama na mifuko na matumbo yabo, lakini baitike kurudisha batu mumusingi wa imani ya kweli na batembee mu parole ya kweli. Bapatie courage, bapatie nguvu ya kufundisha neno la Mungu pasipo aya na boka, juu batu bapate kuokoka. Na namuombea kila mwenye ananisikiliza, mwenye alikuwa desu, umupatie courage na fungula macho ya imani kubali benye balifungwa, batambue mkono wako na baone parole ya Mungu. Mimi nakubariki na mimi nakutakia rudi kwa maneno ya Mungu. Wewe mwenye ulianguka, wewe mwenye ulirudia nyuma, Mungu anakuita. Rudia tena kumtafuta Mungu, imesasheni yako. Mungu akubariki.